Le flocon de Noël. Tout là-haut dans le ciel, lors d'une longue nuit d'hiver, un flocon de neige est né. Il flotte, volette et tourbillonne entre les nuages. « Youpi !» s'écrie le flocon. Soudain, voilà qu'il se met à tomber. « Oh non, je veux rester ici !» proteste-t-il. « Tu n'as pas le choix !» lui explique un nuage. C'est le destin des petits flocons. Ils tombent tous du ciel. « Mais pas moi !» supplie le flocon. « Je t'en prie, nuage, aide-moi, ne me laisse pas !»« Ne t'inquiète pas !» le rassure le nuage. « Tu trouveras ton chemin. Bonne chance !» Le petit flocon n'en est pas si sûr. Il est ballotté dans un sens et dans l'autre, puis il dérive de ci, de là. À force d'enchaîner les cabrioles, le petit flocon a drôlement mal au cœur. Bien loin de là, dans une ville nichée au creux des montagnes, une petite fille rentre chez elle avec son grand-père. Elle s'appelle Noël. Dans l'air froid et piquant, le souffle de Noël dessine des nuages. « Peut-être que ce soir, il neigera ?» se demande-t-elle. Au-dessus des vallées, des ruisseaux et des collines parsemées d'arbres, le petit flocon continue de dégringoler. Si seulement il pouvait arrêter de tomber et trouver un endroit pour l'accueillir. À chaque fois qu'il croit enfin se poser, le petit flocon est poussé plus loin par le vent. Impossible de résister. Le petit flocon frôle de nombreuses fenêtres. Elles brillent comme des lampions dans le ciel nocturne. Derrière une vitrine, le petit flocon aperçoit un arbre magnifique, décoré d'une multitude de lumières et d'une étoile étincelante. L'espace d'un instant, il en oublie sa longue chute. « J'aimerais tant être cette étoile au sommet de l'arbre », souffle-t-il. Noël aussi a repéré la vitrine. Le sapin est si beau, avec toutes ses couleurs et cette étoile scintillante. Elle voudrait bien en avoir un comme ça. L'année prochaine, peut-être, suggère Papy. Ils poursuivent leur chemin, admirant les arbres derrière les fenêtres. Ils sont tous si différents et si lumineux. Près de sa maison, Noël trouve une branche dans la rue. « Oh, tu seras mon petit sapin à moi !» s'exclame-t-elle. Dans le ciel, l'air s'est refroidi et l'obscurité est tombée. Le vent souffle toujours fort et entraîne avec lui le pauvre petit flocon. Jamais il ne trouvera un endroit où se poser. Soudain, dans le sifflement des bourrasques, il entend un rire. Incroyable! Des flocons comme lui. Ils sont si nombreux. Ensemble, ils dansent et flottent dans le vent. Bientôt, d'autres flocons les rejoignent, qui tourbillonnent et volent dans tous les sens. Ils se dépassent, se croisent, se frôlent. Chacun est différent, mais pourtant, ils tombent tous dans la même direction. Le petit flocon est rassuré d'être si bien entouré. Arrivé à la maison, Noël se met au travail. Sa maman sort des vieilles boîtes et toutes sortes de papiers. Avec Papy, Noël choisit des décorations de différentes couleurs, comme sur l'arbre de la vitrine, et il fabrique même des petits flocons en papier. Puis, Noël installe son sapin sur le rebord de la fenêtre pour pouvoir l'admirer. Elle espère que bientôt la neige viendra se poser sur ses branches maigres. En montant se coucher, Noël a le sentiment qu'il manque encore quelque chose sur son arbre. Quelque chose de très important. Mais quoi ? Au-dessus de la maison, le ciel bouge, s'étire, tournoie, enveloppant tout autour de lui. « Tu y es presque !» chuchote le nuage. Lorsque Noël ouvre les yeux le lendemain matin, elle a l'impression que quelque chose a changé.
tout est plus lumineux, plus calme, plus doux. En sortant de son lit, soudain, une pensée lui traverse l'esprit. « Mon petit sapin !» Noël n'en croit pas ses yeux. Dehors, les toits, les collines et les arbres sont tous devenus blancs. Et au sommet du sapin de Noël, un très joli flocon s'est installé. « J'ai réussi !» s'écrie-t-il. « J'ai trouvé où me poser !» Le petit flocon se sent si fier. Le soleil s'est levé. Noël se met à danser. Et dans la lumière du matin, le petit flocon scintille comme une étoile.